Membru Parlamentu Nasionál kestiona distribuisaun lixeira husi administrasaun munisípiu Dili, tanba la tuir volume populasaun ne'ebé iha. Segunda-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e, liuhusi intervensaun plenária, deputada bankada CNRT, Cedelizia dos Santos, levanta kestaun ne'e, tanba númeru populasaun iha kapitál Dili barak liu kompara ho lixeira ne'ebé iha. Tuir Cedelizia, lixeira ne'ebé governu destaka iha kada bairru, dala ruma iha lixeiru ida ou rua de'it. Entaun, ida-ne'e la sufisiente halo komunidade sira soe lixu arbiru. Fatin barak ne'ebé mak populasaun barak, lixeiru bele ida de'it, bele rua de'it. Entaun, fatin ne'ebá ne'e, lixu sira-ne'e la tama ba laran, balu ita hatene konsiente duni katak iha lixeiru maibé sira la tau lixu ba laran. Maibé ha'u nota mós iha parte barak hanesan ha'u dehan ne'e, distribuisaun lixeiru ne'e la tuir nesesidade, la tuir totál komunidade sira iha ne'ebá. Ezemplu ida mak ne'e, señór Vise, dalan ida ita iha Myanmar nia oin Hatutun ba Madre Carmelita sira-nian, iha ne'ebá baibain ema soe lixu iha ne'ebá, maibé la iha nein lixeiru ida iha ne'ebá. Iha mós iha DHL ninian, dalan ida iha ne'ebá, lixeiru ne'e ema soe hela de'it, lixu soe barak iha ne'ebá, maibé la nunka iha lixeiru ida iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ha'u husu ba governu liuliu PAM Dili, se bele karik ita halo análize didi'ak ba fatin ne'ebé, ne'e para bainhira ita tau lixeiru sira ne'ebé labele preokupa, labele halo estraga fila fali lixu sira ne'ebé maka ita-nia populasaun sira bá soe. Maibé ami mós fó hanoin katak lixu sira iha loja sira-ne'e, doméstiku ne'e, se bele, governu jere hela para labele bá tau hotu hodi okupa fatin sira-ne'e. Ami mós husu ba governu, liuliu Ministériu Administrasaun Estatál, no PAM sira, atu fó orientasaun ba nia xefe suku sira, no nia xefe aldeia sira, para atu bele kontrola tanba sira mak. Agora ne'e ita haree lixu ne'e soe arbiru. Loos ne'e hanesan foin deputada foin ko'alia. Lixu fatin tau tiha fatin ne'ebá, maibé de vez em quando ita komunidade sira la bá to'o soe nia fatin, soe fali estrada ita mesti lekar tun sá de'it. Kuaze iha Dili laran ne'e tomak, hanesan Taibesi, Becora, iha Elemloi nian ne'e, Bairru Pité, lixu kuandu ita dadeer-saan, ita sai bá hanesan ezersísiu uitoan, ita la'o bá ne'e, lixu ne'e tama to'o estrada klaran. Ne'ebé jestaun lixu ne'e ita halo sá para bele, se bele governu kria CCTV mós. Kria CCTV para monta estrada sira-ne'e para bele hodi kontrola ita-nia komunidade sira-ne'e. Balun keta soe lixu mak la tau ba iha nia fatin karik. Bele, ita bele dehan katak dehan denda lah. Ora ba kuandu ema boot ruma mai de'it mak ita halo lalais ita-nia sidade ne'e furak. Mas depois de kuandu atividade sira-ne'e kuandu hotu ona ne'e, Timor ne'e ita halo de vez em quando sai tiha hanesan fali fahi luhan sira-ne'e. Ne'ebé ita presiza haree ba ida-ne'e. Kompañia sira-ne'e favór atu tenke asume responsabilidade. Organiza hamoos lixu iha Dili laran ne'e. Se lae iha ne'e loos duni observasaun ita-nian, ita hakilar lixu, lixu, lixu. Maibé kompañia sira be asume responsabilidade ne'e, hetan, manán projetu sira-ne'e, husu mós sira tenke rona. Loke tilun rona ba. Rona oinsá hamutuk atu organiza lixu iha Dili laran ne'e tomak. Orsamentu 34 milhões ne'e la'ós orsamentu ki'ik. Maibé signifika katak sira la merese lae. Ha'u iha dadus ida-ne'e ne'e, iha kedas oitavu governu kuandu aprova mai, 34 milhões ne'e, ba kompañia tolu ne'e, ne'e mais de sufisiente para atu hamoos Dili laran ne'e. Se lae iha ne'e, ita mak tenke rauta malu tanba lixu, maibé ida be manán be projetu ba be rauta lixu ne'e, nia hakmatek loos. Termasuk ida be lixu fatin ohin deputada Cedelizia ne'e, ne'e 7 milhões, ne'e kompra ho 7 milhões. Osan boot, maluk sira. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa afirma, governu fó ona andamentu kontratu ba kompañia jestaun lixu ne'ebé selebra iha tinan 2022 ba primeira faze nian seidauk ezekuta hotu, sei iha hela faze investigasaun. No levantamentu sériu ida ba estatutu kontratu ne'ebé deputadu sira foti la justu entre projetu direitu kompañia ne'ebé partisipa servisu ho direitu Estadu nian. La halo hotu. Tanba iha hela faze investigasaun ida, levantamentu ida sériu ba estatutu kontratu ne'ebé ke deputadu sira foti ne'e mós, ne'ebé ke la justu entre proteje direitu kompañia ne'ebé ke partisipa fornese servisu ne'e ho direitu Estadu ninian. Portantu, iha kontratu ida-ne'e akontese hela ami bolu kompleksidade kontratu ida ne'ebé ke la ajuda Estadu ninia pozisaun i proteje liu kompañia sira-ninia direitu. Ha'u adianta de'it ne'e, ha'u aumenta de'it katak mezmu nonu governu halo revizaun, lori tempu naruk para revee kontratu ida-ne'e, maibé seidauk hotu. Primeira faze ne'e mak autoriza ona kompañia, tama ona iha implementasaun primeira faze ba rekolla de lixu ne'ebé ke hahú efetivu iha dia 27 de agosto fulan liubá to'o agora. Ba rekolla de'it lixu, monta ekipamentus, hanesan kaixa sira ba lixu nian iha fatin sira ne'ebé ohin señora deputada, señór deputadu sira foti. I mós movimentasaun lixu ne'e lori ba iha fatin iha Tibar. Entretantu, iha governu anteriór aprova aprovizionamentu ba kompañia hamutuk millaun 34, oinsá mak jere ba kompañia tolu, hanesan kompañia Pioneer Construction, Pax Cleaner, CNI, no ba kada kompañia balun hetan millaun 19, millaun 4, balun mós hetan millaun 10. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.